Arestado kang pinagsarong pwersa kang Jose Panganiban PNP, Camarines Norte Police Provincial Office, Police Drug Enforcement Unit asin kan PDEA Bicol, ang duwang persona na target sa operasyon kontra droga sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Nangyari ang operasyon sa sarong hotel sa Barangay South Poblacion kan nasabing banwaan, kung saan napabakalang kanduang sospek ang pusher buyer ng sarong pakete ng iligal na droga. Dai naman ipinaluwas kang otoridad ang pangarang kanduang persona. Alagad pigkumpirmar na driver asin residente kan Barangay Plaredel kan parehong banwaan ang saro. Mantang saro naman na paraoma asin residente kan Daet Camarines Norte ang saro. Apwera sa sarong pakete ng iligal na droga na imbuelto sa transaksyon. Nakuha pa sa posisyon kan mga sospek ang 5 plastic sachet ning pigtutubudan na shabu na may gabat na 20 gramo. Asin may street value na 136,000 pesos. Apwera sa droga, na-recover man ang 1,000 peso bill, asin tulong pidasong 1,000 na ginamit sa transaksyon. Papagirumdom na daipo kami mapundo sa pagsasagawa ng operasyon laban sa pinagbabawal na droga. Kasi po, saro po ini sa rason kung bakit ang sarong lugar po ay dai nagiging progreso kapag ang illegal na droga po ay kalat sa sarong lugar. So kami po ang kapulisan, ang trabaho mi po, mandato na magproteksyon sa mga mamamayan, proteksyonan, panatilihin ang peace and order, and of course, dakupon ang mga taong inbuelto sa illegal or pinagbabawal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kang Jose Panganiban PNP ang duwang sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal